musik dan pencinta saksofon. Jumpa lagi di channel David Tobing. Perjumpaan kita kali ini akan membahas mengenai sebuah lagu yang sangat-sangat terkenal. Banyak penyanyi-penyanyi hebat menyanyikan lagu ini, yaitu lagu Can't Help Falling in Love, yang awalnya dipopulerkan oleh almarhum Elvis Presley. Lagu ini di tutorial kita ya, dari D sama dengan Do piano. Nah, tentu kalau dia D piano, kita akan menyesuaikannya ke B sama dengan Do alto saxofon. Sebelum kita lanjut ke lagunya, kita harus bisa memainkan di saxofon kita tangga nada B. Tangga nada B yaitu B, Cis, Dis, E, Fis, Gis, Ais, B. Nah, kalau kita sudah lancar, mari kita mainkan ke lagunya. Lagu ini terdiri dari 6 bagian. Bagian pertama dan kedua sama. Masuk bagian refrain. Selanjutnya bagian ketiga. Tetapi di bagian ketiga sudah kesini langsung. Nah, nanti kita lanjut, baru masuk refrain. Ya, bagian kelima. Bagian keenam nanti kita masuk lagi di awal. Begitu saja lagunya. Dan diakhiri agak lambat di akhir lagunya. Nah, kita lanjut untuk bagian pertama dan kedua. Ini dia. Bunyinya seperti ini. Ini dia. Boleh dilihat. Ini lagunya. Baru setelah diulang masuk langsung ke refrain. Refrain ini ya, ice, this, fish, ice, gis, tiga kali. Nah, perhatikan kalau ada tanda bintang di angka nadanya ini, itu berarti tinggi nadanya. Nah, refrainnya yaitu tiga kali ini ya. Ini dia. Untuk refrainnya ini dia. Ya. Tinggi, jadi dia gini dia. Kembali lagi ke satu. Untuk ini kita tidak mainkan, kita langsung ke sini dia. Untuk ke bagian yang ke setelah refrain pertama, kita langsung ke sini langsung. Tidak ke sini lagi. Ya, bunyinya jadi begini dia. Setelah refren pertama kita masuk, dia langsung ke sini ya. Ya, sini ya dia. Maksud seperti biasa lagi, yaitu tetap juga seperti ini ya. Kembali ke refrain. Baru setelah refrain
masuk lagi kemari, tapi tidak ya masuk lagi kemari seperti ini juga, seperti ini juga, seperti di bagian yang keempat tadi setelah refren, yaitu kita samainya seperti ini.